Dankscheen fa no daut Buak horchen, Ehe opp eenen Steen, jeschräwen von Jimmy Evans, äwasat un rutjeschekjt von Lebenswasser. Hia es een Kapitel fa vondoag. Aufdeelunk 3, Kapitel 12. Vea Sorten von vedoawende Ehefrues. Wäa eene goode Fru jefungen haft, haft waut, waut väl mea wieet es aus diere Steena. Äa Maun sien Hoat kaun sikj ruhich opp ar veloten. See woat daut aun nuscht fälen loten. See deit am Goodet un nuscht Schlajchtet, soo lang aus see läft. Spricha 31, Varsch 10 bat 12. De ieeschte Sort von vedoawende Ehefru. De dominierende Ehefru. Daut es bäta, en eenen Winkjel opp däm Bowabän to wonen, aus met eene zenkjische Fru toop em Hus to sennen. Spricha 21, Varsch 9. Daut es bäta, en de Wiltnis to läwen, aus met eene striedarische, dolle Fru toop wonen. Spricha 21, Varsch 19. Brad un Sue wieren een Poa, wua kjeena jedreemt haud, waut see en äare Ehe fa Probleme hauden. Jrod soo aunjekjikjt scheenen see een vollkomnet Vehältnis to haben. Brad wia een schmocka Maun, waut nich bleed wia un haud eene nate, menschenfrintliche Natua. Sue wia eene spossleewende Famieljefru, waut to Gott un Brad tru wia. Jieda eena jleicht met an toop to sennen, wäajen met an beid leicht jinkj foadich to woaren. Oba weinje Persoonen scheenen äa vefaulendet Vehältnis to moakjen. Brad siene seete, nate Natua wia daut, waut Sue ieeschtenfauls no am jetrocken haud, oba nu wort see en, daut hee aus Leida sea kort kjeem. Wan hee uk frintlich un leicht met omtogonen wia, wia hee eena, waut Menschen vesocht toom Jefaulen to läwen. Wäajen hee soo goot wia toom horchen, jinjen väle Menschen no am met äare Probleme. Brad oba haud nich de Krauft von deepe Äwazeijungen, waut am daut mäajlich muak, faste Auntwuaten to jäwen. Wan die daut aun een leewendet, frintlichet un horchendet Ua fäld, wia Brad de Maun, oba wan daut aun Leidaschoft fäld, wia hee nich sea stoakj. Fälende Leidaschoft wia de Wartel von daut Problem, waut tweschen Brad un Sue wia. See schazd siene goode Eajenschoften, oba see funk sikj emma dolla doabie, daut see äaren Respakjt fa am velua, wäajen hee em Heim met nuscht eenen Aunfank muak, buta met Sex. Aus ar daut doamet emma dolla äwadrissich wort, kloag see emma mea äwa dee Dinja, waut hee nich deed. Brad oajad daut, waut see säd, un docht, see puld aun am un wäad sikj, dee Dinja to endren, waut see nu velangd. Oba Sue bleef doabie. Onen daut see daut ensach, wia Sue krakjt soo een grootet Problem aus Brad. Vom Aunfank von äa Vehältnis aun wia daut äare dominierende Perseenlichkjeit, waut Brad daut mäajlich muak, soo passiv to sennen. En de Städ, daut see äare von Natua ut stoakje Perseenlichkjeit met stoakje Meenungen en Ordnunk hilt, nutzt Sue Brad siene jemietliche Perseenlichkjeit ut, om äare Dominierunk mäajlich to moaken. See wort oba en, daut doa twee Probleme oppkjeemen doaderch, daut see en Kontroll wia. Ieeschtens, dee seeta Maun, waut see sikj jefriet haud, kunn de Oppgow nich erfellen, waut Gott von am erwoat, un doaderch wia Sue äa Bedürfnis fa männliche Aunleidunk vehindat. Un tweedens wort see en, daut äare Perseenlichkjeit emma dolla aun Brad aunfunk to rubblen. Wua hee to eene Tiet sikj doaraun erfreit haud, daut see eene stoakje Perseenlichkjeit un stoakje Meenungen haud, doa oajad hee sikj doaräwa un feeld sikj aus Maun onen Krauft, derch woo see am behaundeld un to am räd. Sue wia derchenaunda. Woo wia see en soon Derchenaunda nenjekomen? Met de baste Väanämen haud see eenen gooden christlichen Maun jefriet, denkjend, daut aule aundre Frues wudden brow sennen, soonen Maun to haben, un doch wia see miserabel. Om daut ierenste Problem aunfangen to vestonen, waut eene dominierende Fru en de Ehe bejäajnen woat, denkj mol äwa dit korte Schriewen no, waut ut een lenjret Schriewen von Dokta Marlin Howe unja de Äwaschreft "Woat eene Fru dän Maun respektieren, waut see kontrollieren kaun?" jenomen es. Waut es de bekaundste Klacht, waut befriede Lied äwa eenaunda haben? En miene Eheberodungsoabeit es de Klacht, waut sikj aum mieeschten wadaholt, dise: De Maun feelt, daut hee too weinich Respakjt von siene Fru kjricht, un de Fru feelt, daut see too weinich Leew von äaren Ehemaun kjricht. Woo kaun dit sennen, wan äare Jefeele fa eenaunda soo stoakj wieren, aus see sikj aum Aunfank kjanen lieeden? Dee wieren werkjlich en Leew, nich soo? Stoakje Jefeele fa sikj unjarenaunda? Jo. Leew? Nä. Poare, waut sikj soo bekloagen aus jrod beschräwen es, sent en eene Faul, waut Eheberoda benanen aus aufhenjendet, metaufhenjendet Vehältnis. Een Poatna es vom aundren aufhenjich, waut dolla onaufhenjich to sennen schient. De onaufhenja Poatna es aufhenjich von dän aundren Poatna siene Aufhenjichkjeit. Gott haud de Ehe soo jeplont, daut doa eene jesunde Aufhenjichkjeit un Metaufhenjichkjeit em Veheltnis sennen sull. 1. Mose Kapitel 1 un 2. De Fru saul von äarem Ehemaun aufhenjich sennen. Hee saul aufhenjich sennen von äare Aufhenjichkjeit. Endäm see daut deit, feelt see sikj no eene Fru, beschitzt un vesorcht. Hee feelt sikj no een Maun, aun wäm daut fält un waut wichtich es. See feelt sikj jeleeft. Hee feelt respektieet, no Efeesa Kapitel 5. Daut onjesunde, aufhenjende, metaufhenjende Veheltnis passieet en Ehen, wua de Jeschlajchtsoppgowen omjetuscht woaren. De Maun es von siene Fru aufhenjich. De Fru, waut onaufhenjich to sennen schient, es en Werkjlichkjeit aufhenjich von siene Aufhenjichkjeit. Doahäa feelt see eene groote Veauntwuatunk, aules fa am to stalen, am to beschitzen, fa am to entscheiden un soogoa am to raden. See es en Kontroll, hee es ut de Kontroll. Ekj hab noch kjeenmol eene Fru jetroffen, waut eenen Maun respektieet, waut see kontrollieren kaun. Von äare ennalichste Seel kjwalt een Gruntbedürfnis, äaren Maun nich to respektieren un am beschuldjen to kjennen. Ekj hab noch kjeenmol eenen Maun jetroffen, waut eene Fru, waut am kontrolliet, werkjlich leef haud. Von sien Ennalichstet kjwalt een Gruntbedürfnis, sikj von siene Fru to trannen, ar ut däm Stich to gonen un sest wua Bediedsamkjeit to finjen. Soo schuwen beid Poatna sikj omsech von sikj wajch, de Fru derch Beschuldjen un de Maun derch Vernachläsjunk. Du frajchst: Woosoo haben dise twee Menschen sikj ieeschtenfauls dan befriet? De Auntwuat: Dee musten. De Maun kjemt auljemeen von een Heim, wua de Voda entwäda schwak, passiv ooda wiet auf wia, un de Mame must en de Famielje de Bekjsen brucken. Wäajen de Jung mea met siene Mame erfua aus met siene Pape, wia sien Jefeelssistem äwavoll jefelt met Mame, too sea vesorcht. De Wissenschoft haft entdakjt, daut daut ennaliche Formen von de Identität em loten Jugentella foadich es. Spricha 22, Varsch 6. Aulsoo woat een Jung, waut too väl es betuttert worden, sikj eene Mejal sieekjen, waut soon Betuttren wieda doonen woat. Woat hee jemols soone Mejal finjen? Dokta Vogt, de väaschte Psychiata von Menninger Clinic en Topeka, Kansas, sajcht, daut see am woarschienlich ieescht finjen woat. Een aufhenjenda Jung woat woarschienlich von eene onaufhenjende Mejal jefungen woaren. Dee frieen. Woosoo? Wäajen siene Aufhenjichkjeit ar erlaubt, en Kontroll, veauntwuatlich, bediedsam un nich veletzboa to sennen. Em Jäajensauz, äare Onaufhenjichkjeit erlaubt, daut hee aufhenjich, nich veauntwuatlich, veletzboa un secha blift. Du frajchst: Na, wan et mau schauft, dan woosoo nich? Daut Probleem es, daut schauft goanich. No eene jewesse Tiet woat de Fru meed woaren von soo veauntwuatlich sennen, un de Maun woat meed woaren von soo kontrollieet to woaren. Daut Jefeel von Maun sennen haft hee nich, un doahäa vesieekjt hee von ar wieda auftokomen. Endäm hee sikj von ar trant, fangt see eenen stoakjen ennalichen Oaja aun to feelen, daut see nich mea von am jeleeft woat. Wäajen see daut Bedürfnis feelt aus Fru, woat see am dan nogonen. Je dolla see am hinjaraun es, je dolla trant hee sikj von ar. Hee fescht, jäajat, schauft, drinkjt, spält Videogames, schneppat aum Internet rom, kjikjt TV un soo wieda. Wan äa Jeist ieescht sea jenuach vebroaken es, fangt see sikj aun von am to trannen. De Maun feelt, daut see too wiet von eenaunda sent, un dan fangt hee aun ar notogonen. Hee vesprakjt veleicht bäta to doonen, veleicht vesprakjt hee ar soogoa de Mon un vesechat ar daut Onmäajliche. Ar es siene Maunsloosichkjeit jäajenaun, oba woat äare ieejne Fruloosichkjeit nich en. Wan see toopkomen, es daut mau fa eene korte Tiet. Dit eheliche Schuwen un Rieten dreit emma wada rom. Wan daut ieescht doljebroaken es, es de Scheidunk bot doa aus enne Jefeele ooda en fisische Doot. Soo aus du seenen kaust, de Probleme waut foljen, wan Jeschlajchtsoppgowen en een Veheltnis von eene dominierende Fru un eenen passiewen Maun vetuscht woaren, sent jewaultich. Om de Auntwuat fa dit Probleem to vestonen, bemoakj die de bekaundste Uasoaken, woosoo eene Fru dominierent woat un waut de Leesungen doafäa sent. Daut Wuat Velangen en disem Aufschnett bediet een Velangen fa Autoritäet. Doahäa haben Frues von Goaden Eden un wieda von Natua ut eene sintliche Neijunk jehaut, de Mana en äare Läwes vesieekjen to kontrollieren. Bemoakj die daut, woo Gott to Eva säd: Hee woat äwa die daut Wuat fieren. Eva wort weeten jeloten, daut wan see uk doano velangd, Adam to rejieren, wudden beid, de Maun un Gott, daut nich erlauben. Doahäa mott jieda Fru vestonen kjennen, daut äare Natua soo es, daut see vesieekjt, äaren Maun to kontrollieren un Autoritäet äwa am to haben. Numma 1, de Sindnatua, Rebellion. Em Goaden Eden kjeem Sind en de Menschheit nenn, aus Adam un Eva de Frucht von däm Boom von Erkjantnis von Goot un Schlajcht auten. Aus Gott an wäajen äare Sind aunräd, säd hee to Eva: Doch woascht du een Velangen no dienen Maun haben, un hee woat äwa die daut Wuat fieren. 1. Mose 3, Varsch 16. De Auntwuat es, onse sindliche Natua un onse Fäla tootostonen un nich vesieekjen, dee to rajchtfoadjen ooda to normalisieren ooda dee äwahaupt nich to beachten. Daut es eene Sind, wan wie vesieekjen, onse Ehepoatna to kontrollieren, eendoont aus wie Maun ooda Fru sent. Eenje Frulied komen ut Famieljes, wua daut Generationen von kontrolierende Frues jejäft haft, un daut Biespel mott gaunz un goa aufjesajcht woaren. Wan du diene Famielje uk leef hast, motst du eene hechre Truheit haben fa Gott un sien Plon fa dien Läwen un diene Ehe aus to diene Famielje. Wan Sind un Rebellion bie de Wartel sent, es de eensje Leesunk Buße un sikj no Gott dreien, om Heelunk un Halp to kjrieen. Gott leeft Deemoot un es emma doa, om ons to halpen, wan wie onse Schwakheiten toostonen un no siene Krauft froagen. Ekj wia een dominierenda Ehemaun un deed miene leewe Fru väl Schoden aun un haud onse Ehe meist en de Grunt jebrocht. De Heelunk von onse Ehe funk aun däm Owent aun, aus ekj ver Gott un to Karen Buße deed un opphieed met mien Vehoolen to rajchtfoadjen. Numma 2, Angst. 1. Petrus Kapitel 3 ermont de Frues, äare Mana unjadon to sennen, endäm see sikj ennalich met eenen saunften un stellen Jeist schmikjen. Petrus erinnat de Frues doaraun, daut de wundavolle Frues von verhäaje Tieden daut deeden, besonda Sara ieed Abraham un nand am soogoa Har. Petrus schlit dän Utdruck äwa Sara auf met eenen interessaunten Utdruck: Un wan jie daut uk soo doonen, dan sent jie äare Dajchta jeworden un doonen waut rajcht es. Dan hab jie kjeene Uasoak junt to ferchten. 1. Petrus 3, Varsch 6. Wäajen Frues aul eene sindliche Natua haben, waut an drift, äaren Maun sienen Enfluss to wadastonen, deit Soton aules waut hee kaun, om eene Fru to de Rebellion to vesieekjen. Sien Jewäa, waut hee aum dollsten aunwant, om Frues to de Sind to vesieekjen, es Angst. Wan wie uk aule sindliche Naturen haben, soo goot aus uk von Natua fa jewesse Dinja Angst haben, jeft daut uk eene von Dämonen inspirieede Angst, waut de Diewel en onse Läwes nenn odemt, om ons to de Sind to veleiden. Paulus schrift dise Woarheit en 2. Timotäus 1, Varsch 7: Wiels Gott jeef ons nich eenen Jeist, dee ons forchtsom muak, oba dän Jeist von Leew un Krauft, un daut wie ons selfst beharschen kjennen. En disem Aufschnett woat von Angst jerät aus eene Jeistkrauft. Ons woat uk jesajcht, daut dee nich von Gott kjemt. Em Jäajendeel, Gott jeft ons Krauft, Leew un Selfstbeharschunk. Soton inspirieet ons ut Angst waut to doonen, oba Gott jeft ons de Krauft, jerajcht to haundlen un äwa onse Jefeele to harschen. Wan ekj eene Fru Rot jäw, waut äa Heim dominieet un ooda von äaren Ehemaun siene fälende Leidaschoft vebettat es, hab ekj foaken met eene Fru to doonen, waut stoakj von Angst beenflusst es. Aus daut nu eene Angst es fa finanzielle Vefäl, Angst fa Eensamkjeit ooda Angst fa perseenelja Schoden, Angst es eent von de jratste Dinja, waut eene dominierende Fru drift. See well, daut äa Ehemaun aun de Leidunk es, oba see haft Angst fa waut passieren woat, wan hee de Leidunk nemt, doahäa blift see aun de Leidunk un dominieet äaren Maun ooda fodat am stendich rut, wan hee to leiden vesieekjt. Fa Frues, waut en dise Situation sent, es de Auntwuat, daut see opphieren Rum to jäwen fa de Angst, endäm see äare Uagen opp Jesus jerecht haben un äare Mana de Frieheit jäwen, Fäla to moaken. Ekj räd nich von Fäla soone aus missbrukendet ooda vedoawendet Vehoolen. Wan soone Dinja doa sent, dan motst entschloten haundlen, om die un de Kjinja to beschitzen. Dee Sort Fäla, wua ekj von räd, sent de onvemeidliche Fäla, waut Mana moaken. Ekj räd uk von dän Fäla, daut hee Dinja aundasch doonen woat, aus du selfst wurscht, waut veleicht rajcht ooda orrajcht sent, oba en diene Uagen sent Fäla dee Dinja, waut du jleefst, daut du dee utbätren wurscht. Jiedatsmol, wan du am utbätascht, stieet dien Maun sikj äwa die. Woosoo wurscht am nich bloos mol loten fälen? Lota en een Kapitel bruck ekj daut Biespel von eene Fru, waut en äare Ehe aunfunk, endäm see äaren Maun erlaubt, Fäla to moaken. See haud sikj väajenomen, am to leewen, eendoont waut hee deed, un Gott daut to äwajäwen, am trajcht to lieren. Dit Poa es nu aul äwa 50 Joa befriet jewast, un see sent emma noch brennent en Leew. Nodäm hee en meist aule Hinsichten Fäla jemoakt haud, es äa Maun nu en aules een Erfolch. De Uasoaken sent dise. Hee brukt nich stendich met siene Fru kjamfen, om de Leidunk em Heim to haben. See leet am leiden, onen am ruttofodren, un hee behaundelt ar aus siene Stlekjen un soo aus een Frint. Hee brukt sikj nich to sorjen äwa Fäla moaken. See leeft am un unjastett am en aule Fale. Hee schazt ar emma dolla, wäajen see am soo tru unjastett derch de goode un schlajchte Tieden. Doahäa vesocht hee ar to jefaulen. Wäajen see aun Gott vetrud un jleewd, daut hee groot jenuach wia, om äaren Maun trajcht to lieren, deed hee daut uk. See kjriezicht äa Velangen, om de Leidunk to nämen, stendich un wadastunt dän dämonischen Jeist von Angst met daut Wuat Gottes. Doahäa schauft Gott siene Krauft derch ar soo, daut see äaren Maun leewen un respektieren kunn, soo aus see wist, daut see sull. Lot daut nich, daut Angst dien Läwen kontrolieet. Angst es jäajen Leew un jäajen Fräd. Stal die unja Gott. Wadasto dän Fient un hee woat von die wajch motten, no Jakobus 4, Varsch 7. Nich bloos daut, diene Ehe woat goot jedieen, wan du dienen Gloowen opp Gott un sien Wuat satst. Numma 3. Nich vebungna, unjanäarenda Voda. Wan eene junge Mejal oppjetrocken woat, haft see eenen Voda needich, waut ar opp aule mäajliche Wäaj halpt un bestoakjt. See brukt äaren Voda uk, om ar to leiden un halpen Entscheidungen em Läwen to moaken. Wan dis Enfluss en eene junge Mejal äa Läwen es, wausst see met eenen jesunden Selfstwieet opp un uk met de Mäajlichkjeit, sikj em Auljemeenen opp Mana to veloten. Oba wan een Voda nich jäajenwoatich un bestoakjent es en siene Dochta äa Läwen, woat see daut Fälende irjentwoo ersaten motten. En de mieeschte Situationen bediet daut, daut see väl onaufhenja un stoakjmeenenda woat, wäajen see selfst Dinja derchoabeiden mott. Daut kaun een äwadräwenet, stoakjet Velangen jäwen, fa von Mana jemoakjt un bestoakjt to woaren. Wan dise twee Deele toopjemischt woaren, es daut Resultat eene Fru met eene stoakje Perseenlichkjeit un een stoakjet Velangen fa Aunerkjanunk. Woo woat see em Läwen dan rajchtfoadich woaren met äare stoakje Perseenlichkjeit un äa stoakjet Bedürfnis fa Leew? Onen dise Wartelprobleme von äa Läwen trajchtjestalt to haben, woat dise Fru bloos dan funktionieren kjennen, wan see eenen Maun finjt, waut ar sea näat un wäms Perseenlichkjeit schwak jenuach es, om fa äare Perseenlichkjeit Rum to jäwen. Hierut kjemt daut klassische Veheltnis von eene dominierende Fru un eenen passiewen Maun. Dee Fru, waut en soo een Veheltnis es, mott ieescht de Probleme von daut Famieljesistem, en woont see oppjetrocken woat, erkjanen. See mott en Werkjlichkjeit erkjanen, daut äa Voda jäajen ar jesindicht haft, un am vejäwen. Veleicht woascht du aul en, daut du von dienem Voda orrajcht best behaundelt worden. Na, dan motst du am vejäwen. Wan du am nich vejefst, woascht du die selfst un dee, waut rom die sent, väl mea Schoden aundoonen, aus du am jemols woascht. Sitst, wan wie jemaunt nich vejäft haben, woa wie opp Grunt von eenen vedreiden Wajch von waut seenen toom Läwen auntwuaten. Aulsoo, eendoont woo schwoa daut fa die sennen mucht, du motst dienen Voda vejäwen. Näakjstens, erkjan de Probleme, waut doahäa komen, daut hee nich doa wia fa die. Veleicht best du männlich un stekjfaust jeworden, om diene Weedoag to vestäakjen ooda am to strofen. Daut kaun uk sennen, daut du die selfst vesproaken hast, daut du daut niemols wada erlauben woascht, daut ne Maunspersoon die weedoonen wudd. Woo emma du jeauntwuat hast, wan du sitst, daut daut orrajcht wia, dan doo Buße un froag Gott om Krauft, om to endren. Schlieslich, wan die uk emma noch Leew un Bestoakjunk fälen woat, woascht du uk Leidaschoft needich haben. Du motst die unja dienen Maun stalen un am Frieheit jäwen, dee Maun to sennen, waut Gott haben well, daut hee es. Du best emma noch sienes jlikjen, oba du motst am Frieheit jäwen, Fäla to moaken. Lot am Fäla moaken, wäarent du am en Jebäda unjastetst. Bäd aule Dach, daut Gott die un dienen Maun heelt, wäarent du die unja siene Autoritäet stalst. Bruk de stoakje Sieden von dien Läwen, om dienen Maun to unjastetten, oba jleew nich, daut du am von Fäla moaken beschitzen kaust. Erwoat daut un ea am doaren. Numma 4. Faulsch enjelieet. Wan eene junge Mejal oppjewossen es un daut jeseenen haft, woo äare Mame äaren Voda dominieet haft, dan sent väl onjesunde Bilda en äa junget Vestaunt nenjekomen. Daut es nich bloos, daut see aunfangt to denkjen, daut daut rajcht es, wan eene Fru dän Maun kontrolieet, oba see woat de Schwakheit, waut see en äaren Voda sitt, uk aunfangen to veachten un respektloos to sennen doaräwa, un opp dän Wajch dreit daut Generationsraut von Frues Kontroll bloos wieda. Dit es besondasch soo en waut Kulturen, wua de Frues aul fa Joahundaden de Famieljes dominieet haben. En Kapitel 9, wua ekj daut Thema von vedoawende Ehemana behaundelt, räd ekj von de Sach von Sind. Daut sent jenerationelle Neigungen to eene Sind ooda negatiewet Vehoolen, un daut sent stoakje Enflüsse en onse Läwes. Ekj hab kjeenmol eene Persoon jetroffen, waut nich atliche soone jehaut haft. Un dee moaken emma eenen negatiewem Enfluss opp onse Ehen. En Kapitel 9 hab ekj dise Sach goot behaundelt, un en de Städ daut ekj daut hia wada doo, wudd ekj die ermootjen, trigj no daut Kapitel to gonen un dee Schräd to wadaholen, om jenerationelle Sinden en dien ieejnet un en diene Kjinja äare Läwes to bräakjen. Wie motten aula enwoaren, daut onse Sinden nich bloos ons auntausten, oba dee gonen met de wiedre Jenerationen met, bot wie dee bräakjen. Aus Karen un ekj von dän negatiewem Enfluss von Sind lieeden un woo dee to bräakjen jinjen, muak wie een Vespräakjen to Gott, daut wie daut Enj sennen wudden von Sinden aun beid Sieden von de Famielje un de Aunfank von eenen jettlichen Enfluss, waut onse Famielje toom Säajen sennen wudd fa komende Jenerationen. Numma 5. Dominantet, cholerischet Temperament. Eenje Frues sent von Natua jebuaren met eene stoakje Perseenlichkjeit. Daut Frumensch met een cholerischet Temperament haft auljemeen sea stoakje Meenungen un es von Natua aggressiv. Wan doa uk waut positiewe Deele sent to soone Perseenlichkjeit, sent doa uk waut kloare Jefoaren, besondasch en de Ehe. De Fru, waut von Natua aggressiv es, mott daut lieren, äare Perseenlichkjeit unja de Leidaschoft von däm Heiljen Jeist to stalen, endäm see äa enjebuarnet Velangen, en Kontroll to sennen, äwawint. See mott äaren Ehemaun siene Meenungen respektieren un am aus äares Jlikjen behaundlen. See doaf de Krauft von äare Perseenlichkjeit, Dominierunk ooda Enschechtrunk nich brucken, om äaren Wajch to kjrieen. Eene Fru äa stoakjet Temperament kaun eene wundavolle Erjenzunk sennen to äaren Maun siene Autoritäet, wan daut vom Jeist Gottes jeleit un am unjastalt es. Wan daut oba nich, dan kaun äa Temperament veuasoaken, daut see äaren Maun siene Autoritäet von am wajchnemt, un daut brinjt deepen Schoden opp dän Ehebunt. De tweede Sort von vedoawende Ehefru. De Mäajlichmoakende. Ekj trof Natalie daut ieeschte Mol, aus see en miene Office nenn kjeem, om Rot to holen. Daut wia nich werkjlich Eheberodunk, wäajen äare Ehescheidunk aul aum Dinjsdach ver ons Trafen aul foadich wia. Oba see kjeem Rot to holen wäajen waut Weedoag un Enjste en äa Läwen un wundad, waut see met dee doonen sull. Wan Natalie uk frintlich wia, wia daut kloa to moakjen, daut see eene sea veletste Persoon wia, wäajen een Poat von Natalie äa Probleem eene Jeschicht von Missbruck wia. Äa alkoholischa Voda haud äa wäarent äa gaunzet Läwen jeschlajchtlich un jefeelisch jemissbrukt, un daut wia noch emma em Gonen. Daut latste Mol, waut see äare Elren äa Heim besocht haud, haud äa Voda äa vesocht to befoten. Wäajen daut, waut äa em jungen Ella passieet wia, haud Natalie eene Jeschicht von probleemvolle Ehen hinja sikj. Dit wia äare dredde Ehescheidunk. See kjamft nich bloos met de Weedoag, waut äa Voda äa veuasoakt haud, oba see wia uk drock met eene gaunze Rieej von vefälde Vehältnisse un de schwoare Foljen, waut daut en äa Läwen met sikj jebrocht haud. Aus see de schwieeje Eenzelheiten von äare Vegangenheit vetald, beschreef Natalie ieeschtens, waut fa een Maun äa Voda jewast wia. Hee haud noch waut Goodet aun sikj, waut väle Menschen kjeenmol sajen, un see leewd am werkjlich. Oba daut, waut hee äa aunjedonen haud, haud äa sea jeschloagen. Wan see uk vesocht haud, am to vejäwen, wia daut schwierich to vejäten. Ekj fruach no äare Mana un funk met däm ieeschten aun. Äare Jeschicht hieed sikj no eene Wadaholunk. Äare Beschriewunk von äare Mana hieed sikj no eene wadaholende Beschriewunk von äaren Voda. Wan eena uk denkjen wudd, daut soone Fru aus Natalie eenen Maun finjen wudd, waut aundasch wia aus äa Voda, wia daut Jäajendeel soo. Natalie muak et mäajlich. See wia von Mana äa gaunzet Läwen lang kjarpalich, jeschlajchtlich un jefeelisch jemissbrukt worden. Noch schlemma wia daut, see haud toojejäft, daut et passieet wia, weens däm Missbruck en äare Ehen. Secha hast du soone Frues aus Natalie jeseenen. See sent selfst daut Solt fa de Ieed, oba see woaren no vestierende Mana met Probleme aunjetrocken. Oba woosoo? Woosoo wudd eene Fru von Natua ut no eenen schlajchten Maun jetrocken woaren ooda sikj aufhenjich moaken to eenen ontooveläsjen Maun? Woosoo schienen eenje Frues Magneten to sennen fa schlajchte Mana? Ver ekj de biedrajende Uasoaken oppräj von mäajlichmoakende Frues, lot mie dän Utdruck mäajlichmoakende erkjläaren. Wan eene Persoon eene jeleewde Persoon de Frieheit jeft to vedoawendet Vehoolen, moaken see aundre daut mäajlich to sennen, waut hee ooda see sent. Noch oaja, mäajlich moaken bediet, dee Omstend ooda Toorot to vesorjen, waut et brukt, om vedoawendet Vehoolen von de aundre Persoon to ferdren. Aulsoo, Wan emma eene Persoon daut erlaubt ooda mäajlich moakt, daut eene aundre Persoon en siene ooda en aundre äare Famielje sikj opp eenen vedoawenden Wajch vehelt, deejanja es eene mäajlich moakende Persoon. Daut Jäajendeel von eene mäajlich moakende Persoon es dee, waut daut nich aunseenen kaun, wan eene aundre Persoon sikj selfst Vedoawen aundeit. See wäaren sikj daut to erlauben ooda doatoo bietodroagen. See stonen opp jäajen Missbruck jäajen sikj selfst ooda jäajen aundre. Daut näakjste Kapitel haundelt met daut Thema von Fruesmissbruck un waut doa daut rajchte es to doonen. De foljende Enflüsse brinjen de mäajlich moakende Perseenlichkjeit toowäaj, oba daut jeft rajchte Haundelswiesen, om dee to äwakomen. Numma 1, läaja Selfstwieet. Wist du daut, daut de mieeschte Huaren en Amerika von missbruckende Heimomstend komen? Hast du jemols jewundat, woosoo eene Persoon daut erlauben wudd, von eenen Huarenjeschaftseijendeema veacht un missbrukt to woaren un von Kunden aus Sexspältich jebrukt to woaren? De Uasoak doavon es, daut väle von dise Frues sikj selfst nich doafäa hoolen, daut see bätre Behaundlunk wieet sent. Natalie wia een Biespel doavon. Äa gaunzet Läwen feeld see sikj schwiensch, wäajen äa Voda ar jeschlajchtlich missbrukt. Nich bloos daut, oba jiedatsmol wan äa Voda sikj besoop, säd hee to ar: "Du woascht kjeenmol eenen Maun kjrieen, soo schlajcht aus et die sitt." Aus see ieescht 18 Joa oolt wia, jleewd Natalie daut, waut äa Voda ar jesajcht haud. Werkjlich jleewent, daut see daut nich wieet wia, eenen gooden Maun to haben, waut ar rajcht leewen wudd, jinkj see soone Mana no, waut see feeld, daut see krakjt soo onwieet wieren aus see ooda noch weinja. Natalie kjikjt sikj selfst sea läach aun. De eensja Wajch, woo see sikj en een Vehältnis secha feelen kunn, wia eenen Poatna to finjen, waut soo läach ooda läaja aus see wia. Soo lang see met eenen schlajchten Maun toop wia, feeld see sikj waut wieet un needich en daut Vehältnis. Joaren met äaren Voda hauden ar daut biejebrocht, woo see met soone Mana aus dit äwaläwen kunn. Eendoont woo wee soo een Vehältnis deed, fa ar wia daut normal. Oba äa Nogonen aun soone Vehältnisse schauft nich. See must ut äare Vehältnisse flichten, wäajen kjarpalichen Missbruck, ooda see wort von ontrue Ehemana em Stekj jeloten. Waut fa een Onjlekj. Fa eene Fru met eenen läajen Selfstwieet es de Leesunk fa ar opphieren to jleewen, waut Menschen ar sajen äwa wäa see selfst es, un waut see sikj äwa sikj selfst sajcht, ooda waut de Spieejel ar äwa sikj selfst sajcht, un aunfangen to jleewen, waut Gott sien Wuat ar sajcht. Aus Karen un ekj ons befrieden, haud see eenen läajren Selfstwieet aus meist kjeene aundre Fru, waut ekj jetroffen hab. Nuscht holp ar, bot see aunfunk de Bibel to läsen un Gott erlaubt, äaren Senn omtoendren. Dach fa Dach, endäm Karen Gottes Wuat laus, sunk siene Leew un Bestoakjunk deepa un deepa en äa Hoat nenn. Wieed von Kjritikj un Entmootjunk worden met Wieed von Troost un Pries ersat. Weedoonende Wieed un Jedanken worden met heelende Wieed un Jedanken ersat. Miene Fru wort jerat un veendat derch de heelende Krauft von Gott sien Wuat un Gott siene Leew. Vondoag es see eene gaunz aundre Persoon. See schreef een Buak met de Äwaschreft From Pain to Paradise, von Weedoag nom Paradies, waut de Jeschicht von onse ieeschte Joaren von befriet sennen un woo Gott ar von Selfsthauss un läajen Selfstwieet jerat haft, vetalt. Daut Buak kaust opp Marriage Today äare Internetsied kjeepen. No Gott sien Wuat no helt Gott soo väl von die, daut hee sienen eensjen Sän schekjt, om fa die aum Kjriez to stoawen. Wan du een Kjint Gottes best, woascht du die eenen Dach met Jesus befrieen aus Poat von de Brut, de Kjoakj. Un wan du goot jenuach best fa Jesus, jleefst du nich, daut du eenen jerajchten, jettlichen Ehemaun wieet best? Dise Woarheiten jäwen die nich daut Rajcht, die von dienen jäajenwoatjen Maun to scheeden. Oba moak dienen Ehemaun sien vedoawendet Vehoolen nich mea mäajlich. Du best waut Bätret wieet un hee uk. Daut wia dan, aus Karen leewent jäajen mie oppstunt, aus de Har ar aunfunk to heelen, wuaderch de Rechtunk von onse Ehe veendat wort. Soo lang aus see wellich wia, mie ar dominieren to loten, wudd ekj doamet nich opphieren. Ekj dank Gott fa dän Dach, aus see fa sikj selfst un fa onse Ehe oppstunt. De mäajlich moakende Ehefru woat normalawies äare Kjinja äa vedoawendet Vehoolen uk mäajlich moaken. Vedoawende Neijungen en diene Kjinja to erlauben, om die soo to feelen, aus wan daut en dienem Heim un en diene Famielje aun die fält, es een diera Wajch, om diene ieejne Wunden to fläajen. Jleew Gott sien Wuat fa die selfst un fa diene Famielje. Wan du daut deist, woascht du bie diene Kjinja nich emma huach aunjeseenen sennen, oba bie Gott jo. Lota em Läwen woaren diene Kjinja die danken fa an sea jenuach leewen, om an met Leew to belieren un nä to an to sajen, wan daut needich wia. Numma 2. Een vedreida Wajch von Leew seenen. Eene Fru, waut ekj Rot jejäft haud, wond en een Heim met eene dominierende, missbrukende Mame. See säd to mie met Tronen en de Uagen, daut äare Mame een hoada, jesazlicha Beliera wia. Doahäa haud see em jungen Ella jeschwoaren, daut see äare Kjinja niemols soo opptrakjen wudd, aus see ar oppjetrocken hauden. En Äwareenstemunk met äa ennalichet Vespräakjen wäad see sikj irjent een Probleem, waut see en äare Kjinja ooda äaren Ehemaun sach, to kritisieren ooda trajcht to stalen. Wan see uk eenen wausenden Oaja feeld un een Jefeel haud, daut äa mesbrukenda Ehemaun un äare rebellische Kjinja jäajen ar äwaträden deeden, haud see entschloten, daut et äa Probleem sennen must. See kjeem Rot to holen, om to seenen, woo see lieren kunn, äaren Oaja un äare Depression to äwawinden. Aus ekj met dise Fru vetald un ar to halpen vesocht, leid ekj ar ieeschtens aun, äa ennalichet Vespräakjen to bräakjen, waut see sikj selfst aus Kjint jemoakt haud. Ekj deeld Matäus 5, Varsch 34 bat 37 met, om ar to wiesen, daut wie nich to ooda bie ons selfst ooda irjent aundre schwieren sellen. Ekj erkjläad ar, daut aus see jeschwoaren haud, nich soo to sennen aus äare Mame, haud see nich bloos äare Mame jerecht, oba see haud uk onaufhenjich von Gott jehaundelt. Nodäm daut see de Jefoa von ennalichet Schwieren vestonen un dän Schwua aufjesajcht haud, erkjläad ekj ar de Natua von werkjliche Leew. Ekj deeld Hebräa Kapitel 12 met, waut Gottes Wuat sajcht, daut hee jieda eenem, waut hee leeft, belieet, un wan wie nich von am belieet woaren, sent wie nich siene Kjinja. En aundre Wieed, Leew woat nich bloos derch Fläaj un Frintlichkjeit bewäsen, oba uk derch jäajen waut oppstonen un trajchtstalen. Daut Probleem met dise Fru äare Mame wia, daut see äare Dochta een vewinjschtet un faulsch oabeidendet Biespel jejäft haud. See haud äare Mame äa vedoawendet Vehoolen jeseenen un daut aus faulsch beuadeelt, un doahäa haud see no de aundre Sied han äwajeschwungt. Äare Heelunk kjeem, endäm see äare Mame vegauf un äa ennalicha Schwua aufsäd un von de Schreft lieed, daut Leew derch een Jlikjjewicht von aunnämen un trajchtlieren bewäsen woat, un nich bloos entwäda eent ooda daut aundre. Wan du werkjlich jleefst, daut du dienen Maun leefst, endäm daut du am daut erlaubst, sikj selfst to vedoawen ooda die un diene Kjinja to mesbruken, dan best du vefieet. Wan du uk nich jäajen dienen Ehemaun sindjen sust, sust du am en Leew wadastonen un die wäaren, met am toop aun sien Probleem deeltonämen. Endäm daut du daut deist, best du goanich rebellisch un helst diene Leew goanich trigj. Du leefst am sea jenuach, om am doavon auftohoolen, daut hee sikj selfst un dee, waut rom am sent, nich vedoaft. Numma 3. Angst fa veschmäten woaren. Veschmäten sennen es eent von de schlemmste Weedoag, waut eene Persoon em Läwen erfoaren kaun. Angst fa veschmäten to sennen es auljemein eent von onse deepste Enjste. Eenje Frues woaren nich doaderch soone, waut et mäajlich moaken, daut see eenen läajen Selfstwieet haben ooda Leew nich rajcht vestonen. See woaren daut, wäajen see Angst haben, veschmäten to woaren un auleen to bliewen. Doahäa hoolen see Mesbruck ut un loten ierenste Probleme bie äare Mana un Jeleewde toch. Fa an es daut stell sennen daut Ticket, om jeleeft un aunjenomen to sennen. Ooda daut es weens de Pries, om nich auleen to sennen. Noch eemol saj ekj, Angst kjemt vom Diewel. Wan daut nich eene jesunde Forcht es, Ieaforcht un Aunerkjanunk fa Gott, dan drift Angst die no, daut Orajchte to doonen. Enne Städ Angst to haben fa waut Menschen doonen woaren, wan du an de Woarheit sajchst, un nich enwellichst, om äare Sind mäajlich to moaken, sto opp un hab Gloowen aun Gott. Soogoa wan du veschmäten woascht, jleefst du nich, daut Gott groot jenuach es, om die to beschitzen un to beloonen, wan du daut deist, waut rajcht es? Hee woat. Wan wie uk aule dee leewen sellen, waut rom ons sent, un jnädich sellen sennen to an, kjemt doa eene Tiet, wua wie nich mea metgonen kjennen, aus daut nu eene Sind, Mesbruck ooda Gottloosichkjeit es. Gott es onse hechste Autoritäet. Hee woat ons kjeenmol veschmieten, fa daut Rajchte jedonen to haben. Krakjt daut Jäajendeel es soo. Eendoont waut Menschen doonen ooda dreiwen to doonen, Gott woat om onsethaulwen majchtich oabeiden, wan wie onsen Gloowen bloos opp am saten. Numma 4. Daut passiewe, flegmatische Temperament. Väle Frues sent met eene sea seete, jemietliche Perseenlichkjeit jebuaren. Frues met soon flegmatische Temperament sent auljemein sea aunnäment un hoolen väl ut. En Werkjlichkjeit es eene sea stoakje Sied von dise Perseenlichkjeit daut, daut see en äare Vehältnisse sea tru un fienfeelent sent. Wan de Fru met soone Perseenlichkjeit uk de Mäajlichkjeit fa deepe, faste Vehältnisse haft, haft see uk de Mäajlichkjeit, eene mäajlichmoakende to sennen. Deeselwje nate un frintliche Neigungen en de flegmatische Perseenlichkjeit, waut von Natua leicht aundre aunnemt, es uk deeselwje Natua, waut aundre nich jäajenäwa steit, wan daut doaraun fält. De Fru met een passievet, flegmatischet Temperament saul äare stoakje Sieden brucken om to leewen, un to deselwje Tiet uk lieren, fa sikj selfst opptostonen un en Leew de Woarheit to sajen, endäm see äare werkjliche Jefeele utdrekjt. Soo kaun de flegmatische Fru beides sennen, een trua Poatna un toojlikj uk een stoakja, aktieva Poatna. De dredde Sort von vedoawende Ehefru, de aufjelonkne Fru. Un jrod soo uk de eldre Frues, daut see sikj ierenhauft oppfieren, soo aus daut Heilje tookjemt. See sellen nich Pludarie driewen, uk nich aum Wien vesklooft sennen. See sellen aundre Goodet lieren. De eldre Frues sellen de Junge ermootjen, äare Mana un Kjinja goot to sennen, jescheit un frintlich to sennen, rein em Charakta, sikj beharschen, äare Husoabeit verechten un äare Mana unjadon sennen, daut äwa Gott sien Wuat nich jelastat woat. Titus 2, Varsch 3 bat 5. Joanne wia eene krakjte Fru, waut derch äa gaunzet Läwen met huage Ennom jeläft haud. Soo schwind aus see en miene Office nenstaupt, sach ekj, daut see wist, waut see wull un sikj goot utspräakjen kunn. Nodäm daut wie ons bejreest hauden un waut Auljemeenet vetalt hauden, om daut Ies to bräakjen, fruach ekj Joanne no äa Veheltnis met äaren Ehemaun, Al. Joanne wia eene sea opprechtje Fru un doahäa wia daut eene leichte Sach, daut Probleem to finjen un eene Leesunk fa äare Schwierichkjeiten to finjen. No Joanne äare Aunsecht hauden see un Al kjeenmol een sea noet Veheltnis jehaut. Al wia enne Lieaunstault jewast, aus see sikj befriet hauden. Nodäm daut hee von de Jesazschool graduieet haud, wort hee Deelnäma aun eene Aufgotsfirma un wia von fuaz aun sea drock jewast met nopp to komen. Wan Joanne uk finanzielle Sechaheit haud un enne Jeselschoft aules haud, waut eene Fru äa Droom sennen kunn, wia doa eent, waut see nich haud: äaren Maun siene Oppmoakjsomkjeit. Soo schwind aus ekj Al siene Aufjelonkenheit entdakjt, fruach ekj Joanne, woo see en äare Ehe met dise Enstalunk omjegonen haud. See auntwuat, daut see sikj aum Aunfank von äare Ehe foaken doaräwa jesträden hauden, woo väl Tiet hee von tus wia. See haud am äare Jefeele metjedeelt, un wan hee uk Vespräakjungen jemoakt haud fa de Tookunft, scheen de Jäajenwuat niemols to endren. Soo lieed see sikj daut, beschaftich to bliewen, om nich soo väl Weedoag wäajen dit to erfoaren. Joanne beschaftich sikj voll met äare Kjinja, Frind, Famielje, jeselschoftliche Drockichkjeiten, friewellje Deenste un Kjoakj. See wia enne Jeselschoft bekaunt aus eene, waut en väle Hinsichten väl biedruach. Daut Probleem bleef oba doa. Äare Dinja, waut see deed, wieren eene Ersatunk fa äaren Ehemaun siene Leew, un daut schauft oba opp kjeenen Wajch. Al sindicht jäajen Joanne, endäm hee siene School un Oabeit väatrock ver ar en sienem Läwen. Joanne druach de Sind wieda, endäm see äa ieejnet Läwen feld met Dinja, waut ar doavon auflenkjten. Behool daut: Sind leest kjeen Probleem, dee moakt dee bloos wieda gonen. Wan doa uk eene goode Erkjläarunk wia äwa de Uasoak, woosoo Joanne sikj met aundre Dinja soo drock muak, wia daut danoch eene faulsche Entscheidunk. Enne Städ daut see to Al siene Entscheidunk soo auntwuat, haud Joanne äa Hoat sullt no Al jedreit hoolen un opp eenen jettlichen Wajch jehaundelt un jebät haben, daut de Har am trajchtlieren sull. En dee Städ dreid see äa Hoat von Al wajch un beschaftich sikj vefoll met aundre Dinja, un kjeena wia jebläwen, om fa äare Ehe to feiten. Doahäa wia daut kjeene Äwarauschunk entowoaren, daut Al aul fa atliche Joaren een Veheltnis met eene aundre Fru jehaut haud. Daut wia nich äare Schult, oba daut Klima fa Ehebruch wia reed jemoakt derch däm, daut see beid aufjelonken wieren von äa Veheltnis. Krakjt soo aus een Maun sien Hoat no siene Fru un sien Heim dreien mott, soo mott eene Fru daut lieren, uk daut selwje to doonen. Wäajen de Ehemaun eene hechre Priorität em Läwen von eene Fru haft aus irjent sest waut besied Gott, mott see de Tiet un Läwenskrauft, waut am fa daut äwaje Poat von äare Ehe traft, beschitzen. Om Gott siene Leesunk fa Auflenkjunk en Frues to finjen, mott maun de Warteluasoaken doavon finjen. Foljent sent waut von de Warteluasoaken un Leesungen. Numma 1. Een aufjelonkna Ehemaun. Soo aus ekj en dit Buak aul ea beschräwen hab, wia ekj aum Aunfank von onse Ehe uk gaunz von Karen aufjelonken. Uk dan, aus ekj em Kjoakjendeenst nenjinkj, hinjen en miene 20a Joaren, wort ekj wada fa atliche Joa von miene Ehe un Famielje aufjelonken. Wan daut tweede Mol uk lang nich soo schwierich wia aus aum Aunfank von onse Ehe, brocht et doch schwierje Foljen met sikj en ons Veheltnis. Beid Mol wia miene Aufjelonkenheit eene groote Rutfodrunk fa Karen. See wia deep wee jedonen un jeteischt worden derch mien vedoawendet Vehoolen. Oba en beid Fale auntwuat see soo, daut et mie trigj jewonn, enne Städ daut mie daut wajchjuach ooda daut see oppgauf met mie. Waut see deed, wia eene Wadaspäajlunk von Gottes Leew fa ons, waut en disem Schreftaufschnett openboat es. Siet nich hungrich no Jelt. Siet tofräd met waut jie haben. Gott haft jesajcht: Ekj woa die nich veloten, die nich em Stich loten. Soo kjenn wie em Vetruen sajen: De Har es dee, dee mie halpt, ekj woa mie nich ferchten. Waut kaun een Mensch mie aundoonen? Hebräa 13, Varsch 5 bat 6. De Schriewa von Hebräa treest ons, endäm hee ons aun Gott sien Vespräakjen to Israel em Oolen Testament erinnat, daut hee an nich veloten ooda em Stich loten woat. De Uasoak fa dise Toosaj, tru to sennen, woat tweemol met eenen negativen Utdruck jesajcht, wäajen beid Wieed veschiedne wichtje Bediedungen haben. Daut ieeschte Wuat, veloten, bediet kjarpalich wajchgonen ooda tochloten. Oba daut tweede Wuat, em Stich loten, bediet nich mea waut feelen ooda drom jäwen un toom Fälen veuasoaken. Gott sien Vespräakjen to ons haft twee Deele. Hee woat ons kjarpalich kjeenmol tochloten ooda sien Hoat von ons wajchdreien. Best du jewoa doaräwa, daut Gott emma met die sennen woat un daut hee siene Oppmoakjsomkjeit niemols von die wajchdreien woat, eendoont waut du deist? De tweede Froag: Woo moakt die dit feelen? Goot, nich soo? De Erkjantnis, daut Gott emma met ons sennen woat un oppmoakjsom sennen woat äwa woo ons daut jeit, es wundaboa treestent. Deeselwje Vepflichtunk, waut Gott fa ons haft, sull wie fa onsen Ehepoatna haben. Daut ieeschte Poat es, daut wie kjarpalich enne Ehe bliewen woaren. Oba daut tweede es uk sea wichtich. Wie motten en onse Jefeele uk faust bliewen. Aus ekj aufjelonken wort, haud Karen eene groote Rutfodrunk. Wudd see mie veschmieten un sest waut finjen, om de ladje Städ en äa Läwen to erfellen? Wudd see een butaehelichet Vehältnis haben? Wudd see sikj von mie scheeden un oppjäwen met onse Ehe? Karen wäld sikj kjeent von dise Mäajlichkjeiten. See hilt äa Hoat no Gott un onse Ehe jerecht un street doafäa, mie trigj to jewennen. Ieeschtens bäd see bestendich un jleewd, daut Gott groot jenuach wia, om mie to endren. Daut wia daut wichtichste Dinkj, waut see deed, om onse Ehe to raden. Tweedens säd see mie de Woarheit un see leet mie bestendich opp eenen leewenden Wajch weeten, daut ekj von ar un de Kjinja aufjelonken wia. See wia nich doll ooda veoajat, oba see wia kloa un bestendich. Dreddens leewd see mie trigj no Hus. See kunn sikj leicht jerajchtfoadicht haben, äa Hoat wajchtodreien un kolt un doll to woaren. See wudd mie jeschlajchtlich haben kunt to Sied schuwen, om mie to strofen. See haud kunt veoajat sennen un Dinja velangen un Jrenzen saten, oba see deed nich. See leewd mie un bleef doabie, mie Jnod to bewiesen. Doamet muak see eene Omjäwunk, waut mie trigj no ar trock. Väle aufjelonkne Frues oabeiden jäajenaun, wan äare Mana aufjelonken sent. Doahäa es doa kjeena, waut fa de Ehe stritt. Wan du daut Probleem uk nich aunjefungen hast, kaust du daut oba toom Enj brinjen, endäm du dien Hoat trigj no dienen Ehemaun dreist un doafäa feitst, om sien Hoat trigj no die to dreien. Tweedens, Mame sennen. Daut ieeschte Jesaz von de Ehe es daut Jesaz von Priorität. De Ehe mott aun ieeschte Städ sennen, sest woaren onse Poatna iewasichtich woaren äwa waut äare Städ enjenomen haft. De Mana äa bekaundsta Fäla en disem es, daut see äare Oabeit äwa äare Frues stalen. Fa Frues oba es de wiet bekaundsta Fäla dee, daut see äare Kjinja äwa äare Mana stalen. Foaken doonen Frues dit aus Auntwuat doaropp, daut äare Mana äare Hoaten von an wajch un no Oabeit, Frind, Sport ooda sest waut jedreit haben. Oba maunchmol passieet daut bloos wäajen Kjinja velangenda sent ooda soogoa eene jratre Erfellunk brinjen. Eendoont waut de Uasoak, fa eene Ehe es daut sea schädlich, wan eene Ehefru äare Oppgow aus Mame hecha acht aus äare Oppgow aus Ehefru. Besied dän Schoden, waut daut aun de Ehe deit, velatzt dit Probleem de Kjinja uk. Daut ieeschte Probleem es, daut de Kjinja oppwausen onen een rajchtet Vestentnis fa waut Ehe es. Mames, jie motten erkjanen, daut du un dien Ehemaun de stoakjste Biespels sent em Läwen fa june Kjinja, om an fa Erfolch reed to moaken. Woo woaren see en de Ehe Erfolch haben, wan jie an nich wiesen woo? Noch eent, Kjinja sent fa eene Tiet lang june Oppgow. Dee sent fa 18 Joa ooda soo em Heim un dan sent dee wajch. Un wan dee ieescht wajch sent, wellen see onaufhenjich sennen. Wan jie uk dicht bie wonen, wan dee ieescht von Tus sent, sie jie dan noch väl weinja met an toop aus verhäa. Wan du diene Ehe veloten hast fa diene Kjinja, waut es die dan jebläwen, wan dee ieescht von Tus sent? Wan doa Schwierichkjeiten ooda Probleme en june Ehe sent, drei dien Hoat trigj no dienen Ehemaun un doo dien Bastet, om Dinja derch to oabeiden. Diene Kjinja äare Sechaheit henjt grootendeels von de Jesuntheit von june Ehe auf. Lia june Kjinja daut uk, june Ehe to respektieren. Lot an nich 24 Stunden aum Dach un 7 Doag de Wäakj doabie, om june Tiet to kontrollieren un diene Läwenskrauft opptobruken. Jeff diene Kjinja de Tiet un Läwenskrauft, waut needich es, oba jeff diene Ehe dien Bastet. Feit aules, waut du kaust, om diene Ehe dän ieeschten Plauz to jäwen. Dreddens, Äwalot. Stress es en onse Jeselschoft een jewaultjet Probleem. Krankheiten, waut von Stress komen, sent de Numma eent Uasoak von nom Dokta foaren un väajeschräwne Pellen bruken. Mana, Frues un Kjinja sent jedräwen, un daut veuasoakt grooten Schoden to Ehen un Famieljes. Eenje Menschen haben mea Jelt aus aundre, oba jiede eenzelne Persoon haft 24 Stunden aum Dach. Om een frooet un erfolchrikjet Läwen to läwen, mott wie lieren, onse Tiet un Läwenskrauft rajcht to vedeelen. Wie motten lieren, onse Tiet rajcht to deelen, krakjt soo goot aus daut Jelt. Wäajen onse Tiet un Läwenskrauft bejrenst sent, mott wie de wichtichste Menschen daut ieeschte daut tolen, waut an traft, krakjt soo aus met daut Jelt. Wäajen onse Ehen wichtja sent aus onse Kjinja, onse Oabeiten, onse Frind un soo wieda, mott wie de paussende Tiet un Läwenskrauft doatoo trajchtpaussen, om de Ehen von irjentwaut ooda irjentwäm to beschitzen, waut vesieekjen wudd, dee Tiet un Läwenskrauft doavon wajch to stälen. Wan du die äwa aunjestrenjt un äwalot feelst, dan froag die selfst dise Froag: Wua wudd et schaufen, weinja Tiet un Läwenskrauft auntowanden, om soo miene Jesuntheit, mien seelischa Jesuntheitstoostaunt, miene Ehe un miene Famielje to beschitzen? Toom Biespel, wan du eene befriede Fru best, waut utschauft, es hia eene wichtje Froag: Fält junt daut Jelt von diene Oabeit werkjlich? Es de Ennom aul dän Stress wieet, waut daut fa dienen Kjarpa, diene Ehe un diene Famielje veuasoakt? Wan june Ennom uk weinja woaren wudd, wan du opphieescht, wudd dien Läwen nich oba bäta woaren, soogoa wan jie dan weinja Jelt vebruken kunnen? Ekj hieed dise Saj mol: Wan de Diewel nich ver die komen kaun, om die opptohoolen, woat hee hinja die komen un die too bosich schuwen. Lot die nich derch em Läwen joagen. Nemm Kontroll un knips onwichtje Dinja doarut. Vieedens, onbeschrenkte ooda faulsch trajchtjestalde Veheltnisse. Fa väle Frues kjennen Veheltnisse met Frind, Elren ooda aundre Famieljeglieda werkjliche Dreiwungen fa äare Ehen woaren. Wan dise Veheltnisse en aule onse Läwes uk sea needich sent, mott wie dee oba goot unja Oppsicht hoolen, om to vesechren, daut dee daut Veheltnis met onsen Poatna nich äwaträden. Biespellen von Dinja, waut werkjliche Probleme en eene Ehe veuasoaken kjennen, sent: too väl Tiet aum Phone sennen, too noe Veheltnisse haben met eenen Frint ooda Famieljeglied, waut dienen Poatna opp veschiedne Wäaj ersat un Tiet un Läwenskrauft von am wajchhelt, un too väl Tiet toobrinjen bie de Elren ooda Frind äare Hiesa ooda met an en dienem Heim. Om daut een befriedet Poa rajcht vebungen sennen un rajcht metenaunda omgonen kaun, bruken see däachlich Tiet un Läwenskrauft fa eenaunda. Wan daut aundre äare Jefeele uk wee doonen kaun, opfa diene Ehe nich opp fa aundre. Wan jie en june Ehe Probleme haben, waut die veuasoakt haben, aundre Veheltnisse notogonen, dan erlaub daut nich, daut dee Veheltnisse die trigjhoolen von dienen Ehemaun flietich notogonen un fa am daut to sennen, waut am fält. De vieede Sort von vedoawende Ehefru: de von Jefeele jedräwne Fru. Eene goode Fru es eene Kroon fa äaren Maun, oba eene, dee am Schaund moakt, es soo aus vefulde Knoakes. Spricha 12, Varsch 4. Eene weise Fru but äa Hus, eene Schosselje brakjt äa Hus met äare ieejne Henj dol. Spricha 14, Varsch 1. Aus Paulus Timotäus äwa de jefäadliche Tieden woarnt, waut en de latste Doag äwa dise Welt komen wudden, säd hee uk, woo aufscheislich Menschen woaren wudden. Eene Ieejenschoft, waut Paulus von de latste Doag oppnand, wia, daut beese Mana soone Frues fa sikj jewennen, dee met Sinden beloden sent un sikj en äare Schwakheit met äare Lost nich Rot weeten. 1. Timotäus 3, Varsch 6. Wan eene Fru eenen schwaken Wellen haft, bediet daut, daut see nich von äare ieejne Äwazeijungen jeleit woat. En de Städ woat see von äare Jefeele ooda de Kraften rom ar jeleit, waut ar äwazeijen daut to doonen, waut see deit. Dise Fru es een leichtet Raup fa dän Diewel siene Läajes un de Vefierunk, waut von irjentwäm, waut fa am schauft, aunjeboden woat. See es eefach doawäajen veletzboa, wäajen see sikj dolla opp äare Jefeele aus opp de Woarheit velat, om äare Entscheidungen to moaken. Hast du noch behoolen, daut Gott Adam un Eva em Goaden Eden jeboot, nich von de Frucht von däm Boom von de Erkjantnis von Goot un Schlajcht to äten? Wäajen Eva sikj nich aun de Woarheit von daut Jeboot kjlamad, kunn Soton ar derch äare Jefeele hauntieren, soo aus hee daut wull, un ar äwazeijen, daut Gott siene Wieed nich woa wieren un daut et goot sennen wudd, von de Frucht to äten. Aus Eva dise treestende, selfsterhäwende Wieed vom Diewel hieed un de lockende Scheenheit von de Frucht sach, säden äare Jefeele ar, daut et rajcht sennen wudd, von de Frucht to äten. Endäm daut see Gott siene eewje Wieed to Sied schmeet un äaren Gloowen opp äare Jefeele sad, muak see eenen schrakjlichen Fäla. Wäajen Eva doano haundeld, aus äare tietliche, menschliche Jefeele ar lockten, un nich doano, aus Gott jesajcht haud, kjrieech see en äa ieejnet Läwen, en äare Ehe, en äare Kjinja äare Läwes un uk en aule äare Nokomen äare Läwes Vedoawen nenn. Waut fa een jewaultich huaga Pries to tolen doafäa, daut maun deit, woo eena sikj no feelt. Wan Jefeele uk manchmol goot un halpvoll sent, sent dee gaunz ontoovelässich, om onse Hauptrechtunk doavon to nämen. Wan wie onse Jefeele erlauben, ons Vehoolen väatosajen, läw wie opp eenen Rollercoaster, wua et nopp un rauf jeit, endäm wie lieren, en stendje Onsechaheit un Derchenaunda to läwen. De Auntwuat fa dit Probleem es daut doonen, waut rajcht es, eendoont waut onse Jefeele sajen. Jefeele sent eene feine Kabus, oba een sea schlajchta Driewmotor. Dee mäajen werkjlich sennen, oba daut bediet nich, daut dee rajcht sent. Väle sea stoakje Jefeele sent sea orrajcht. Moak Gottes Wuat to dienen Motor, waut diene Woakjen nodrift, un du woascht enwoaren, daut rajchte Jefeele lota foljen woaren. Aus ne Folj von weejedonene, vebiestade Frues Rot jäwen, derch väle Joaren sie ekj enjeworden, daut von Jefeele jedräwen woaren een grootet Probleem es en Ehen. Fa väle Frues es daut soo, daut äare Enjste un Jefeele aules väasajen, waut see en äare Läwes un Ehen doonen. Wan see uk läsen un hieren, waut de Bibel sajcht, daut see doonen sellen, jehorchen see Gottes Wuat nich, wäajen äare Jefeele an aundasch leiden. Om Frues daut to lieren, ut de Jebungenheit von eenen schwaken Wellen to haben un von de Jefeele jedräwen to woaren, rut to komen, motten see jewoa woaren, waut de Hauptdinja sent, waut dit Probleem veuasoaken. Dan motten see de needje Entscheidunk moaken un rajchte Doten doonen, om frie to woaren. Hia sent atliche von de jratste Uasoaken von, von Jefeele jedräwen to woaren. Numma 1, Ongloowen. Oba onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Wäa no Gott komen well, mott jleewen, daut hee es, un daut hee dee beloont, dee am iernstlich sieekjen. Hebräa 11, Varsch 6. De Fru onen Gloowen es onwellich, Gott biem Wuat to nämen. Enne Städ to jleewen, daut Gott tru sennen woat un doonen, waut hee sajcht, sat see mea opp äare Jefeele. Enne Städ opp siene eewje Wieed to stonen, haundelt see no äare tietliche Jefeele. Ongloowen es nich een Probleem, daut es eene Sind. De Leesunk es Buße doonen un em Jehuarsaum to Gott sien Wuat to haundlen. Daut deit lang nich soo väl ut, waut maun äwa Gott ooda sien Wuat feelt. Daut eensje, waut waut utdeit, es, waut eena deit. Eendoont waut du fa Jefeele hast, sieekj Gott un jehorch am. Lot diene Jefeele nich de Kontroll haben äwa die un fang aun, dienen Wellen derch Gloowen to eewen. Wan du daut deist, woascht du en dien Läwen un en june Ehe groote Vebätrungen seenen. Tweedens, nich jenuach Disziplin. Eenje Menschen haben frieheitjäwende Elren jehaut, waut an niemols haben bemust, waut to doonen, un kjeenmol rajcht belieet. Daut nich disziplinieede un foaken brumsche Kjint lieet daut to doonen, wua sikj et no feelt, eendoont waut rajcht ooda kluak wia. De Fru, waut onen perseenelje Disziplin oppjetrocken es, saul daut vestonen, daut wan äare Elren ar uk nich fa Onjehuarsaum bestroft un fa äare Doten veauntwuatlich jehoolen haben, Gott woat oba. Soo aus ekj eenen Maun sajen hieed: Miene Elren schachten mie kjeenmol, oba aus ekj oppwoss, jeef daut Läwen mie kjoanich Schacht. Lia daut nu, die selfst to disziplinieren, un stal waut Rechtlinjes en dien Läwen nenn. De jratste Rechtlinje es daut Wuat Gottes. Endäm du vesieekjst to doonen, waut Gott sajcht, woat hee die diene Fäla vejäwen, endäm du daut lieescht to äwawinden. Jeff nich opp. Gott leeft die. Hee woat die de Krauft jäwen, Erfolch to haben, endäm daut du am sieekjst un om siene Jnod bätst. Dreddens, Teischunk, faulsche Information. Jesus räd vom Soton aus een Läaja un de Voda äwa aule Läajes, Johanes 8, Varsch 44. Soton vesteit daut besondasch goot, onse Jedanken met soo väl faulsche Information opptofellen aus mäajlich, om Oaja, Angst, Misswellen, jäajenaun sennen un aundre negative Jefeele to veuasoaken. Gott sien Wuat es daut Jäajendeel. Wan wie Gott sien Wuat läsen, felt daut onsen Senn opp met Woarheit, waut doa schauft. Siene Woarheiten sent Wieed von Weisheit, waut onse Probleme leesen un onse Läwes scheen un produktiv moaken. Eendoont wäa die Rot jeft, waut jäajen Gott sien Wuat es, jleew am nich. Soo aus 2. Korinta Kapitel 10 ons lieet, brinj aule Jedanken en Jehuarsaum unja Christus un moak secha, daut et met sien Wuat toopstemt. Behool daut, daut jieda Jedanken, waut du nich jefangen nemst un toom Jehuarsaum unja Gottes Wuat brinjst, woat die jefangen nämen. Diene Ehe es väl too wieetvoll, om dee von Soton siene met Zocka bestreide Läajen vedoawen to loten. Bruk de Bibel, om uttofinjen, waut werkjlich de Woarheit es, un du woascht Fastichkjeit un Erfolg aus Loon finjen. Ekj hop, daut dit Kapitel aun vea Sorten von vedoawende Ehefrues die irjentwoo jeholpen haft. Soo aus ekj aum Aunfank von Kapitel säd, es miene Aufsecht, Wieed von Heilunk un Unjarecht mettodeelen. Ekj hop, du hast daut jekjräajen derch waut du jeläst hast. Behool daut uk, Gott es krakjt nu met die. Hee es doa, om majchtich en dienem Läwen to oabeiden, wan du am doa nenlatst. Daut deit nuscht ut, woo schlemm diene Probleme sent ooda woo lang du dee jehaut hast. Daut eensje Dinkj, waut waut utdeit, es Gott siene groote Krauft un Leew fa ons. Bloos Gott kaun un woat eenen vedoawenden Ehemaun ooda eene vedoawende Ehefru nämen un am en een Jefäs von Leew un Ea vewaundlen. Lot Gott vondoag Tootrit haben to aule Aufdeelungen en dienem Läwen. Endäm du daut deist, woat hee dien Läwen opp niee un jewaultje Wäaj heelen un wadaherstalen. De Folj woat sennen, daut du frooa un jesunda sennen woascht en eene stoakjre, wausende Ehe. Dankscheen fa no dit Buak horchen, Ehe opp eenen Steen. Ekj wensch, daut dit wudd ne Help sennen fa die un ne Hopninj toom ne stoakjre Ehe buen.